Mukro lo, chu incident kedo adim lo, lapen ke pini one man commission ahin pen Assam lapen Meghalaya police angbong pini kachetong lo, lapen ke ladak ahoi kachepangthek-i aphansi nelitum vanglo, lapen dak itum APHLC ahoi pen tame itum chetong lo. Dak itum APHLC leader pen tame itum chetong lo. Ya. Ahoi binong ke, hala pon nang yo, ahoi binong ke. Heloving lang. Ilu lang madak me. Ahoi binong ke, kilometer isi dolang. Kilometer isi dolang, madak pen Mukro pen kilometer isi dolang. Lake exact demarcation. Exact chu kache-ap adim ke dak lo. Laso malom helo chu kache-ap adim. Chu exact incident kedo adim lo, kache-ap adim lo Mukro. So, itum, ladak ta lo. La a-camp lo, latum a-camp lo la. Camp ho lo ta lo. La Meghalaya Police atum a-camp lo ma? Pen ho lo, ho lo. La helo Meghalaya Police atum camp nangchekeng lo. Kelong ho ladak chu incident do adim lo dei. Chu incident ke dak lo. Dak lo bo kache-ap ra ke. Kalang lo. Dak lo chu incident adim. Media padun longle bro, lam pire ke lana vang phoi yo le puno ne. Ha sir. Media dun longle bro, vang phoi yo ke. Itum dunjui nangpo. Itum ke Barato si dam nangpo. MAC along damphlu nang. Hala. We are going to Barato. Ibor Sadap along damphlu nang. Gari, gari. Pen ke border abang ke ajat le punon 1951 a demarcation atengsi netum APHLC pen ke kroidun thip dei. Labang ke. Labang. La, la, la. Kalang lo. Neli rat aphan paklang ko. Lake chu kache-ap ra da jolo dei ho. Nalong ya. Lake chu kache-ap ra adim lo, dak along helo kache-ap ra adim lo. Pen ke Bidya Sing Lekthe aphan pathi ke dak alongsi patiduk lo. Lapen ke lapu malom arum an ke chu kithi klocho adim lo. Dak ke klocho, dak lo chu kithi klocho ajo lo, Bidya Sing Lekthe aphan pathi ke dak lo. On the very spot. This is the place where Bidya Sing Lekthe has been killed. Lalo. Si ahoi alam aputhak abang ke suluk surak sudusta Karbi Anglong Autonomous Council pen ke non anta dak helo ahoi lo puta latum puthi bahe. Lapen ke latum non anta Karbi Anglong a gate mate ahoi along latum thangta nangsomse, signboard nangsomse. Ta pini itum APHLC pen abang ke vang nangkok lo. Nangpungri nangkok lo. Actually, আমি সেইটো বস্তুটো শুনা আৰু দেখা দুটা বেলেগ বস্তু না। আমি যিটো পাইছোঁ ৰিপৰ্টত, এতিয়া প্ৰপাৰ ভেৰিফিকেশ্যন হ'লে আমি বুজি পাম ন। কাৰণ ফেক্টছটো নেদেখি বুজা আৰু দেখা দুটা বেলেগ কথা। সেইকাৰণে মই চালোঁ একজেক্ট ইনচিডেণ্টটো ক'ত হৈছিল, ডেড বডি ক'ত পাইছিল, সেইখিনি আমি এতিয়া ষ্টকটো ল'লোঁ। তাৰপিছত আমি on the basis of evidence, সাক্ষীবাদীয়ে কি কয়, তাৰপিছত আমি কমপ্লিট ভিজুৱেলাইজ কৰিম পিকচাৰটো। এতিয়ালৈকে আমি একো ক'ব পৰা নাই। আমি চালোঁ, কাৰণ নোচোৱাকৈ বস্তুটো বুজি নাপায়। মানে আমি শুনি পাইছোঁ যে আপুনি মানে ছেকেণ্ড পাব্লিক হিয়াৰিংটো কণ্ডাক্ট হ'ব বোলে। হ'ব, চিয়'ৰ। সেইটো it will continue. So, who will be the invited on the day during the second public hearing? No, no, second public hearing, anybody interested who can give a concrete information about the issue before us. Only that person will be invited. No, everybody need not to invite, no? Common people may not have all the say. The people who are concerned on the issue and has direct knowledge over the issues here, well, they can be invited, they can make submission, memorandum, et cetera. Nothing more than that. It is not that every person we have to record their evidence. Okay. So those person who are directly have a concern over the issue here, so we'll discuss everything. The government has directed us to take stock of every situation, each and every situation. So we'll take stock of which is necessary. So one last question, ma'am. Actually, according to the land demarcation of 1951, our Assam demarcation is more than from here one half kilometer. But still they are claiming that this is our land. That is the Actually, issue that right is now. That is we now decided on the basis of documents, evidence, and all this official records. We cannot say anything now at this stage. We have to verify all the documents, na? Okay. Government record and this actual picture, everything. I mean, obviously, record and map will go. Then we decide the issue later on. Not now. I cannot make any concrete opinion at this stage. Okay. That much. Pine puma. Ini kelang jo. Tum public makan ada di. Philip Alang ada. Nanti lah bukan. দেই, আমাৰ এইটোৱে last point. Mo pen hodak si. No, in this hilltop, in this village, this side only. Crowd goes that side. There are villages, and they might see. Then again, law and order situation. So it is my utmost request. নদী এটা আগত, নদী এটা। চাই লওক। Where is that stream and all, that river? নদীটো উত্তৰ পাৰ। এইটো চাই নহয়, ছাৰ। উৰাবেৰ পিছে, মানে, খাচলা পাৰ। There is no river. Riverটো এইটো চাইডত আছে। খাচলা। Kontak ko ti duntak helo la, jayang thilo. Dunangpo lapu helo, dim de piakan lo, daga si pilo bang pilo. Lang plan na, vijay ananda ni gari.